Prezidente Repúblika José Ramos Horta fahe prezente Natál ba labarik sira iha Madre Orfanato Santa Clara, Ailok Laran. Iha tempu Adventu ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta fahe prezente Natál ba labarik sira iha Madre Orfanato Santa Clara, hodi nune'e labarik sira bele sente domin no festa Natál. Reprezentante Prezidente Repúblika, Xefe Kaza Sivíl hateten, tinan-tinan Prezidente Repúblika sempre fó prezente Natál ba ema ne'ebé presiza tulun, hanesan labarik sira iha orfanatu, labarik ho kondisaun defisiénsia, ema ne'ebé moras iha ospitál, no dadur sira, atu hatudu Prezidente nia domin no liuliu hodi selebra loron Natál no tinan foun. Nesesidade bázika sira-ne'e atu hatudu Prezidente nia domin ba komunidade sira, ba oan sira, bei-oan sira, liuliu atu selebra loron Natál, ne'ebé Jesus moris iha Natál, ita hatene katak Jesus moris loron-solok, lori domin, pás, esperansa ba ema hotu-hotu. Tanba ne'e mak Prezidente foka liu ba iha sira grupu sira ne'ebé ke presiza tebes apoiu no tulun, nune'e sira bele sente solok, kontente hodi selebra Jesus nia moris. Ba Orfanatu Santa Clara, ne'e la'ós de'it Natál mak Prezidente fó apoiu, lae, kada fulan Prezidente sempre liuhusi servisu sosiedade sivíl, lori apoiu mai fó iha ne'e. I iha labarik balun husi Aileu, husi Ossu, ne'e ka lae? Balu husi Dili, ne'ebé ke inan-aman la iha posibilidade atu selu labarik sira, no mós sira iha difikuldade iha uma atu hela ho inan-aman sira. Entaun, Prezidente fó orientasaun, lori sira mai tau iha Orfanatu Santa Clara ne'e, i depois sira-nia nesesidade sira-ne'e Prezidénsia mak fó apoiu. Hanesan sira ba eskola, sira-nia roupa, hahán sira-ne'e Prezidénsia mak fó apoiu. Ne'e fó, depende sira-nia eskola ne'e, se sira-nia eskola selu hira, ita fó tuir ida-ne'e, maibé ajuda mós ho sira-nia roupa, ho nesesidade sira seluk ne'e, ne'e em koordenasaun ho madre sira. Madre Leoni Mananu FCZM hato'o nia agradesimentu ba Prezidente Repúblika liuhusi nia ekipa ne'ebé fó ona prezente Natál ba labarik sira, nune'e sira mós bele sente domin no sentidu husi festa Natál no tinan foun. Agradese boot, agradese tebetebes, ami hetan grasa hosi Aman Maromak, liuhosi labarik sira mai, fó grasa ba ami, ami mós barak estuda hosi sira. Sira mak esplika ami, atu ami bele hatene halo oinsá mak harii labarik. La'ós sira estuda hosi ami, maibé ami mak estuda hosi sira. Ami buka hatene nia presiza saida. Tanba labarik setiap pesoál ne'e ne'e selu-selu. Nia hosi background la hanesan. Ami tenke estuda hosi sira. Ami hetan grasa boot tuir hosi labarik sira. Ami kontente. Labarik sira ne'ebé simu prezente Natál iha Orfanatu Santa Clara hamutuk 26, husi númeru ne'e labarik balun asesa ona eskola pré-primária to'o pré-sekundária. Juliana Maria, Agostinho da Costa, GMN.